trokebra ke thom ke ese mahang ke thek arni katalon pon. Dilai longkiram hanse ame kar tractor hidi ke bai pen apran dam jui. Kese volong ko majiaro piatum patumi ingdeng trokebra ke thom mahang ke thek arni katalon pon. Neleberta thanbang sonro sing rongpi aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajiriklo kardom tane pini abirtan non angton pen arjikta Ingdeng trokebra ke thom ke ese mahang ke thek arni katalon pon. Patumi jakhong ache kloni phai inquire isiar ni Difu Regional Committee benche patir pipon si daldali monsing timung arong pathua klamalong ingdeng trokebra ke thom ke ese amahang ke thek arni talon pon. Jai megating pen la swasai ada por phai ner kebra achitima por pen KSA mei phu Difu Regional Committee liton sing timung si KSA alama pangjar pon. La swapit prek jama khe students body atum pen students meet ametami ingni pon si daldali ar lokenang sot ke claim ke dam nang jalam sitami chethan chingki pon padu. Patumi amelong ADSU klembang phumei phulapen kongchon bang atum lapen lason thak thak si ongdung dimasa students atum chetongdun halapu adivasi students union atum tame ke ongdung a phai pen chetongdun ke phateng pen man PC Dr Bandita Teronpi Dr Aturkiri ingti Dr Junmoni Hansepi Dr Lipson Rongpi Advocate Robinson Hanselapen alhui sarpo aman pen khorsing teron atum chetongdun si May RDP dun Patubia melong daldali ar lopining ning kansuri hinira inkoira hini HSLC lapen HSSLC ki undun ausomar kadokavi bang inkoira phoso se ausomara tumaphan karchopon pado Kachopha aluhi sarpi atumta mesen alam the jai tekang ringti laswa long Dr Lipson Rongpi tame kai loki Charlie ahut kachetong pon akisung alam tami chethan ponsi non owe kimia tumaphan ke Charlie a hinning pathe tekang halapu khorseng teron tame kheya phan ke claim pialong ke bengi phan kachetong pon alam the rat ang no chethan tekang lasona hut inut bang hinia kheya phan kaching hon pik pik abang phuatum alang lilam ke thana long ning ke do no duna jok ame kriklo duna tumta do Labang suame long bang paro phoso se armu chetong dun lapen khe pho ara chetong dun si ingsam jen pen mei pachun pon monsing timung rong mete monsing timung hawar mete dodili hawar long itum karbilo chali asong indeng trokebra ke thom ke talon pon long aprangsi joro par piglo na itum media person kon me pini anak helo pen sami dagan nitum long anak homli dun thekot si nitum Pini dakan karbilo chali song indeng trokebra thom binang ko akhibangala loje nitunga karbilo chali song brote itum koson si karbiat akhe tum prang theknei ma plus nitum matha pensi nitum taun lo ma ke bi besin tum anikan bang same atok no son si nitum pon pen hodak jitu karbi tum mithanga khe tum koson si e prang ke bangji Karbilo chali smartum chali pon thegi mate tum he phan ke pare pon thegi aso pen matha besi tum pu doduli ha watami tum pining bang kadang bilo kiram tang aprang tame bilo pen anat jak geding pensi ningkan krep ho ko pensi tum dak pini aku na cibi thlong pen cibi long pen ge dak monsing timung arong aral tum nang cetu nang cerap tum pen ni tum ning na pathe pen karbi te karbi pen karbi hello itum kacelang ning kot nang matha dun pensi alang itum kake mat na chiro kon tok pen pinier ni an itum phandak labang so mai na pani longpo pen mang itum joro perfect lo lasi nili kebang jilang ni nitum di Regional Committee pen lapu dodoli hawar apandami itum private asai nitum claim ponji dak dodili har watami backward piglang lapen kechali asmatame big piglang lasela so apang jami tum dak private bisi ke dak phansi kibon po
Aprang si pini ladak media person thani li hin menchoro lo pini ladak indeng choke raket thom kar bilo chale song amhang ka thega ni ka talon long nangli tumta nang chitong nun theka pot pini laso 1959 aningkan pen lasor ni si kese amhang ke thek lasi lasor ni aposi pinianta talon bom mang bom lo la pen pini nilitum copy posi kar bilo chale song the original committee pen doluli hawar nilitum kaslek lang kok ma polotante ilitum lumajong junto di original ang kanglong isi pudam elotante dolduli ta isi kabek bat na hadim junto mane ilitum lang namlo polotante ke charlie hin ponon development hin ponon apen pene entrepreneur hin ponon ladak thangta abar saebe lapen ke thek thela pe kachini tum do piklang la sinilitum ladak pini kachopa ponda do nilitum professors do lapen resource person tum do je ala ilitum kopis koson si karbia khai dame phang kaching tur pon thegima mate loka charlie dame koson si paprang pon thegima hal hal ilitum pini kiching chithan ponji ladak la si ladak monsiti mo long arada phandanili la so mai pen nilitum la so press troop nili choroitum alang litum nilitum long nang chipaduk dun lo nilitum long nang chipaduk dun pen nilitum pini arnisi la so program nilitum papachun long lo success long lo la pen nilitum ladak especially ke nilitum ladak ke charlie asomar thon sinili tum bisi priority people ala so priority people mang pinili tum ladak metro ke pas bate high secondary ke pas asomar tum han pusta minili tum hin pen sabsu namai facilitate kuri je pg asabsuet pusta me ladak hawar long non upcoming youth the futures of Karbiang long the futures of Dhonsri or Dolduli la tum panili tum isi inspiration pitikang tum alang tum kopi koson men si aprang damji ma kopi koson ben si alang litum ta aprang karluji ma hala alam nilitum chingki chithan point to la lo nilitum pini ladak to li hawar long bai nilitum ke isi positive agenda ben si nilitum ladak nangi bi la pen ladak nilitum bar anniversary bi pen ladak nilitum mesen alam chithan chimung pen ladak arong ara tum ta me nang nar judun po la pen ladak arong ara tum ta me non aprang koson si litum khai si pengwet ke dujima la pen khai si ko son silitum kaching hon nei ma khai si ko son silitum aprang kechirung ponjima hala hala militum chingki chithan pelang lumta nang dodun po lang lumta nang chinidun po pusin nilitum la so positive agenda pen sikedam la pen nilitum la so amai true pen nilitum la so media true pen nili isilam nang pachining tung nilitum nadak the original death leke dokali nilitum nadak Bolangper head branch Difu head branch Manja head branch Longnit head branch la pen la so ang bong nilitum 30 branch nilitum sub branch nilitum nadak kachitong do nilitum kiribji alamai lalo pini nitum kachiparai alaman ke nilitum ala bar university dak tangde da philo plodangte nilitum sob aro rim longan ta nilitum penenga nikan bong chikloi jonjoniang bong nilitum branch ki do 3 mate head branch ki do 3 adim long anmang nilitum ke free coaching abang ke ingpupon lapo posi la so media true bang pini bana pachin lo la si pini bang ke pini amai la pen pini bar university nilitum regional committee la pen nilitum kese inglong pho ahin pen pini ladak aisu la pen ladak nilitum resolution mate ladak nilitum positive ala so resolution mate positive agenda bang ke la pon si nili na thanun hek chot ladak yang tunga bang ke lalo jasemet pet bang ke dolduli hawar tami nang lida theklong lo ilitum da kadu koira chini lo ladak ke charlie hin ponon papi piklang development hin ponon papi piklang lasi laso amai long penilitum ki puang tunga bang ke lalo aprang si ilitum Dhonsri akar binon dolduli akar binon ilitum khai sia poitum ining sibe donang po aprang si ining sibe do pen ilitum ke charlie hinat ke paprang ponji phan ilitum ladak kapre ka sa ilitum claim ponang po ladak ta ilitum KSA head branch ado ladak KSA head branch pe na militum pachu heta militum chingkilo ladak ta me itum coaching center nang bi po aso coaching center bi pen ladak ta rong arat ta me ali nang long nun po lapen ladak ako pudam lab lo pulutante nitun madak advocate ta me kachehang do kache advocate kachehang abang ke ladak dolduli area ta me long le alam pen pudang lo kapre ka issues do pixi theklong la so prang na mili tum chidi dun bom lo la si hala song bong litum koson pen si litum elong ri long pat kicherai komjima la pen ekhai koson cherai komjima hala ya puthak ta mini litum pini la so 63 mane indian choke rakethom karbi lo charlie so mang ke thekarni katalona long nilitum la hai ta mini litum chingwai pon pola pen than pachini pon po dodulia rat la pen dhonsuria rat tum pandam Karbi Anglong Daldali pen Pradeep Rongpha report Biswanath Karbi Life.
Tang de pini adun thwa berta non puthot ang ton pen langitha. Dilai longkiram hansiame kar tractor hidi ke bai pen apran damjui. Apran kita mabang pu amen lake Karlitang Rajan Bongrum Achor Purlima Timungpi Asomar Bahini amen lake Anika Bongrum pilapen Asopoki Bivancher Bongrum atuma phan pamote kang lo lapen apran damjuilo. Lapen ki duk pi gajok alangli tractor kasolai pen kachongda dunjia phansi kachudun kachongda dun arong lake monsing teron arong bonta kopai ke lang no jok tractor abang backyard wang jia mat alangli Rajan Bongrum phan tractor wongpon phiramat tractor arum pondet pusi achar ke doduna tumpen ang pachini dun alangli achor tame nona porahut ki sung thektik lopura alangli pen ke theki ding tuma phan nangrab dun bek thapusi chuning ripon lapen non do bom lakhaing koira isi borjan MECEM surya rong phara phan se tame chuning rilo lapen nangrab bek popusi ning thelo pusi Karlitang Rajan Bongrum achor pen pherang kya thengno chuning ripon Nanti nang di alengi tipan kopi lo, kacuning rikang tung ke. Jadi rinto ni itu teknik Islam, di mana narap tak Asih pada tanu lebih. Asih pada tanu. Asih dia tak lupa. Sini bantang mati bantang. Sini harus sini kan sini ada. Saya pilih aja. Ini mek ini pen teknolong le tibon sutame nagi than tum dolo lason lo alangli Rajan Bongrum sipu alangli men ke asi alangli kami claim dam lo hai ke bai dam mane power tiller pen si hai bai lason lo amat alangli koson pen ane men tractor abang begiar logai chok sipu agiar tong slip nane ko son ne amat tractor bang men api chebang ju ye son lo amat chingthur phak alang li phan akeng lo ruklok lo akeng pen mane akeng ham mi pen sang phe amat ha teng khamanta son hola ablet bang tak lu dut de lo apok on tak lu dut de lo amasi chingthang ling delang li kacong dadun konarong lo kopi hem lo la bangke teron arong monsing teron arong pi hem ni di behem alang li men ke joising bi so hem joising bi hem si alang li hai bai dun lo Nanti suhut mama nanti ka thekon long la ka olai dun yang li la suhut la alang ni mithang ahem sorda do ke la okri dun tumta bahini thom duk busi so ta alusu so non ka wede amage so bangke alang ni inu alang di jete lu la ko por hut men do ulai non Karbi Anglong Manjapen Momita Timungpi report Biswanath Karbi Live. Tang de pini adun thwa berta non puthot ang ton pen langitha. KSA volongko majiaro piatum patumi ingdeng troke brake thom mahang ke thek arni ka talon pon. Patumi ja khong che kloni phai ing koira isiar ni Karbi lo charlia song KSA inglong phovolong ko majiaro pi mei phukiron tok bia hin pen KSA inglong pholama ing thurpon lapen ing samjen pen mei pachun pon. Lapen hapu me theng to mate ri chekip KSA tum tapa tumi ingdeng troke brake thom mahang ke thek arni kata London lapen KSA alama sitami ing thurpon lapen ingdeng kep lapen ingdeng krehini ki undun asad lang atuma phan sitami KSA hen pen nong e lapen Karbi poho pen archopon patumi kep lapen krehini ki undun asad lang atuma phan karchopon me long me chepa hem phupon lake me phu hukur sing teron lapen kongchon bang Robi Singh nar lapen aluhi aman pen kachetong dun lake Central Committee Viswajyoti teron chetong dun Lalu, kasamet ini
Karbilo Charlie Song, Bukla District Committee and Bakir Piponsi, Indeng Trokke Braketon, Karbilo Charlie Song, Mahanga Tegarani Catalan, Ponalanga Samanili Pan, Mr. Poman Pink and Acho Hapon, Milan to Hiropar. The Pendasamal Dabanke, along to Kimi, a claim on a bank, and Pigalam was in Lipudamsi. Hima Karbi students day to Pinaka to that Karbia. Akhail or is Jang to look at Charlie Untang to Dangatong Duna Banke, along to Panchoro Parpi, got him. Ini running off along to Nachatong Dundi, Proton to Lang to Hangachik, Pugachingi Katana Paul of Kusam to Richard Jason, Sita, Piniani Banko, Pike in along to Sutami Piloma, Karbilo Charlie, a song upon our dinning Pidun Pencheng, along to the Gisore Danachipa Chodun Banke, and to Mubikini Kimis and Cake, Lama. Tang desar komen tu se la bangke nili mayalong pun kita meningji Karbilo Charlie a song jong si cingrum nangji pelutang te dasemet ajak hampang atumbang dasemet Karbilo Charlie a song hampang tumbang politika la garbage kan hong nang chonai lalit pelutang te tum cingrum ni dasemet non pinpul nang tu mathing of nili pinpul ji ajak alam mangke itu politika ajak ka kesi mang politika pen kacarap lok ko jenis alam tu isi Kacingrum nang jasa tayo lang kita may blatung bang na dati. Kung wala political background pelang tuman tu aking muntik na pusong. Tapi lang tumak kacingrum mo lang kay kam kilo pusong lang kaciphan sa pagdo ko ni sa join si kaya si bang kacingrum mo dati. Tima kaya si tum kubi po si political garbage nang chonay puniligi pubang labang ke political kalake kumani rachari song kacepat he asong gali lagi. Lapen Karbilo Charlie a song ke lake Karbia khai si agar jeno Karbia khai si apli polo lapo Karbia Charlie a song ke political la sumar gali lapo sala Karbilo political platform pe nang fermati nang fermati lagi sia chatai long bebeki no si wang bi product lagi ultimately Karbilo Charlie a song ke kachingrum ji kali ko ansu sia kachat hack tu jeng ring sila bang plan kum ji lapen adu kami fita me la bang ning ji bisi ke me la kanal tumu ke me nang chunuri lo Karbilo Charlie a song lake komane jungjung ale phan kali komane jungjung political party ale phan kali election ke pathu hi phan kali lake Karbi khai phan karjapi kache song pc obikimi a song pina lasila bante political to mangen involved unda de nai personally nang to mathin fita me pachi apang si element ni kete Agreement ke ansa biterang pi. nang li kona school se metric apa se lapen nang li kon percentage ni se nang li kon subject se letar ko bani Subject of public lapen nang li dak pas pe nang li kaya long nang li kisi nang Assembly dengan kebelah dia atum dengan Charlie ke parents lalu yang sebenarnya tapi nang li kidon ji kona dak pala se ke Maria tapi nang li sambo nang li kon gunta ni 5 hours 9 Jalan Timur Karbi Anglong Bolong Komaji pen Rajesh Ronghang report Biswanath Karbi Live. Tang de pini prime time berta la ampen se kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thu la pen dome thak me.